ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥ ꯃꯃꯤꯡꯅꯦꯅ ꯁꯨꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯔꯥ ꯁꯣꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯔꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯤꯃꯦꯗꯅꯕꯨ ꯁꯨꯗꯥꯅ ꯊꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯥ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯏꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯗꯣ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤꯗꯅ ꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯈꯪꯍꯟꯖꯦꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥ ꯀꯞꯂꯥꯛꯅ ꯏꯍꯟꯁꯤ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯅꯥꯀꯟ ꯂꯨꯝꯃꯨꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯗꯥꯁꯨ ꯍꯣꯕꯦ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯒ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦꯅꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯔꯦ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤꯅꯦꯀꯣ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯃꯛꯀꯅꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯩꯗꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯅꯤꯛꯏ ꯁꯨꯗꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯃ ꯃꯊꯦꯡꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯅꯕꯤ ꯒꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯩꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯞꯁꯜꯂꯣꯔꯣ ꯁꯤ ꯙꯔꯃ ꯑꯃ ꯊꯛꯂꯥꯎꯅ ꯁꯣꯜꯂ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯐꯩꯖꯩ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯕꯨꯠꯀ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯅ ꯈꯤꯛ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏꯅ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯨꯗꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯇꯨ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯅ ꯁꯤꯊ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯡ 3:30 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇꯦꯕ ꯌꯥꯕ ꯏꯕꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯍꯥꯔꯠ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯤꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯨꯗꯥ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯁꯨꯗꯥꯗ ꯁꯨꯗꯥ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇꯨ ꯕꯨꯠ ꯊꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯅꯣꯡꯄꯥꯡꯈꯥꯁꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯋꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯝꯁꯨ ꯍꯧꯋꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯋꯤꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯏꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯕꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯅ ꯍꯥ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯏ
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯄꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯣ ꯁꯨꯗ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯗꯣ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗꯐꯥꯎ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯩ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯗꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯌꯦꯡꯂꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯤꯁꯤ ꯀꯤꯅꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯏꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯈꯤꯛꯊꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯣ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯀꯨꯞ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯨꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯩ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯄꯨꯡ 10 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯅꯪꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ इसाई यंगलंबा बाबोक्सिंग मथंग लोइना हन्नख्रबदा सुधा तमजाई याइखोंबा मखोय अहुम अदुसु मयुम लोमदा हलई अदुमना मयुम लोमदा हलकपदा मची मचीदा फमलिबा मयामसिंग अदुगी मरक्तगी मियोय अमना ए तमयाई ए सुधा याइखोंबसु याउरिदना सिलाओ ngakpham gijei अदुमना कौरकपा अदुदा सुधाना अस मोइगा पारदी नोंगालबदी सोइद्रे तंजा मि चंगसिलाओ फ्रीने बु हारदे खोदि चारगे लेरिम दो असुमना हायरदुना मकोय अहुम चंगसिलई मतमतुता ममानबा अदुना अस अइकोइसु पोस्ट मयाम लोसलुरे लोसनबा ngabdana ngek laur leramabani लो अकोय अहुम नोय अहुम जु पुना तोर फमदरोसे असुमना तौदुना मकोय पुना हिदाक पाइमिनारी नोंसु अदुमक तारी मवागा लवि बुजा नतती मतमदुता सुधाना नोंसु खर तारी आदो आइदी यumsu itomtane chattoiba tamjaiga yaikhombagadi leikai punbanina mabani di adum chatkrani ai rani yumda itomta giduisi aduna ai challageda noi nga wai hogo as yaroida suda loidure gedorage ekoi punna taminarasi thilluasu thingese adumna makhoi masen amada ngangnari matam adutta thakminnariba mayamsing adugi maraktagi amana सुधा नकोई लेरक तू करीनो माइने ने चुम्बर जाला खरा दे अदुम तौब जानिदा कमाई तौजानो वारी लिरौदना अस नान वाइदा अदुदा हौरिबा करिये यामना चाबदा फक्पदुबोने ओ हाइनिंग हो हाइनिंग दो अदुदा नुपी मोय अहुम थौरी यालगा सीगी हाये ए अमत्ता सुनतना मखोय अहुम ओइने करिनो मखोय अहुम दि हौनरग सिरिदुदि आस सुमदौब जानिदा नुपी मखोय अहुम सि नुपा अमदा पुलप नुसिब जानि अदुदा अमना मसी वइबा अमना मनाव नुपी अमना याइम वइबा जानि अदुदैदुता मखोय सि यरोन मरिस लोइना लैनरब जानिदा नुपा अमसिदा अदुदैगिदि खंगरकपदुता इकाय मनख्रदना मखोय अहुम से अहिंग दुमकदा मथंग थौरी यालगा सीब जानी मखोइदी हाइनरगा तौबन तमाले अमसु लागा थौरी यालगा मसामदा हेक याला सीबा अमसु लागा मसामदा हेक यालगा सीबा नुमिदांग वइबनिना उनदब जानीदा थासीगे अहिंग वइबगा नोंगाला कानदी मखोय अहुमदो हाइनिंग अचौबा पानबदौना चरोंग ओइना पालगा लैरमेदना मसा दुदा आरोदगिनि से ब्लेरक्तो चन्नबं गमना खिदिजी ओ यामना वांडर रोइबा खुसिनिने मखोइदिदुरि अदुदि मखोय अहुम पुलप सिमिन्नरबनिना ममा मपा सिंगदुदि लोटरी फावरेनेको लोटरी फावरे ए ngai khoda karino नखोय अनिना लोटरी फावे दुबो मी सिरगा कमाय लोटरी फावरिनो ai tamjai haiba butu
ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯣ ꯀꯨꯒꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯀꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯥꯎꯋꯦꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯀꯨꯒꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯐꯥꯎꯋꯦꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯁꯦ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯛꯑꯦ ꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯪꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯁꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯄꯣꯛꯍꯟꯗꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯣ ꯂꯩꯔꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯉꯍꯥꯟꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯩ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯇꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤ ꯎꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯁꯦ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯈꯗꯛ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯧꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔ ꯄꯨꯟꯁꯤꯀꯣ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯨꯗꯥ ꯇꯝꯖꯥꯏ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯧꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯪ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯝꯖꯥꯏꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯟꯒꯅꯨ ꯈꯪꯉꯤꯁꯦ ꯂꯥꯎ ꯁꯨꯗꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯟꯒꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯑꯩꯀꯣ ꯄꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯔꯦ ꯕꯥꯔꯣ ꯈꯛ ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯉꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯤꯃꯜꯂꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯃꯩ ꯑꯝꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯣꯡꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯧ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯅꯛꯏ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯗꯥꯗ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯁꯨꯗꯥ ꯇꯝꯖꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯗꯥꯗ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯗꯥꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯒꯝ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯖꯝ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯤꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯛꯈꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯒꯗ꯭ꯔꯪ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯈꯥꯛꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯨꯗꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯕꯨ ꯇꯧꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯏꯎꯏꯗ ꯂꯥꯇꯦꯟꯁꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯈꯠꯀꯦ ꯄꯪꯂꯩ ꯂꯩꯈꯠꯂꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯂꯤꯅ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯗꯗꯅ ꯎꯞꯁꯜꯂꯒ ꯇꯨꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯀꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯃꯨꯠꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯔꯛꯂꯣꯝꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯀꯦꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯦꯕꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯤ ꯁꯨꯗꯥ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯒꯣꯔꯣꯡ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯃꯔꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯣꯠ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯐꯨ ꯃꯅꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯃꯅꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯃꯔꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯖꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯂꯩꯔꯛꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯄꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤ
ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯒꯪꯒꯝ ꯆꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯙꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯨꯀꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒ ꯒꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯕꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯙꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯕꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯙꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯎꯈꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯟꯕꯗꯣ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯙꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯩꯁ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯖꯦꯠ ꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯕꯥꯡꯈꯥ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯩꯅ ꯂꯦꯞ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯅꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯂꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯗꯕꯅ ꯁꯣꯡꯖꯜꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯣꯡꯖꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯤꯕ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯇꯛꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯩꯁꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯇꯦꯟꯁꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯙꯥꯅ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯒꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯔꯥ ꯆꯠꯂꯤꯕꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯒꯥꯏꯗꯨꯔꯥ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯗꯨ ꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯇꯦꯜꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯩꯕꯨꯜꯂ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯁꯤ ꯐꯤꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯩꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯗꯅ ꯁꯥꯇꯤꯟꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯐꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯨꯙꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯁꯨꯙꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯄꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯝꯇ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯔꯪ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯅꯦꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯨꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯙꯥꯅ ꯂꯥꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯥꯝ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯍꯨꯟꯒꯁꯦ ꯁꯝ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯨꯜꯂꯦꯅꯦ 이붕어 하이가더라 ABM 하이가더라 사오야되고 아이디 낭시 라마이 탄비 오이라보이 닝우레 프리스는 용전라가 파라디 사나월레두다 파라미부자니 라마이 탄비부 피는 용전라가 파라가 사나월레디 너희 나빠나 하이브로 ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯉꯥꯡꯅꯣꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯅꯣꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯀꯂꯥꯛꯀꯥꯁꯦ ꯊꯗꯗꯪ ꯅꯤꯡꯉꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯔꯄꯞ ꯂꯥꯛꯑꯃꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯡꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯠꯁꯥꯠ ꯑꯁꯥꯝ ꯀꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯐꯤꯗꯨ ꯍꯣꯝꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯤꯍꯨꯟꯒꯁꯦ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦꯕꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯍꯟꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯧꯔꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯇꯝꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯈꯤꯇ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ 이번에 ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯤꯒꯜꯂꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯍꯥ ꯃꯥꯅ ꯀꯤꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯕꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯅꯍꯥꯅꯤꯅ ꯁꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯁꯨꯡꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯤꯕꯤꯗꯦ 이붕어 ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯄꯣꯠꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯦꯒꯦ ꯌꯣꯠ ꯊꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ 이붕어 ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ
Nanggi matamduna bu laknabati ko laina hatrabasu phamungda tumna yahaurakpada adum tinglaga se laina tingtoga sumai lairamgadoriba thonai negidre masi ahanji an bu krai dagino thimbirama gese ai ai ki leifam hangiba karigino diman to lakero noi aujika na hajinjina ai ji khara ina khulle khangdana thajallakhiba diman jina lupa chamagi lupa chanigi as khaira ka leirin taurisi ai murum sonu ai loi khangwa jani nangsu sida natomta chalisi manung kango gi mi weram gani ne gari phangdabadigi mi gi yumda ahing bekpa chali natro kadai nangi nongmai di kadai swai de ye pro as haina de go han masi an ji lak in thuni go ngasi masi ai shok ta laten sa thom dana masi ai ge munataw ibungo nupa macha mafam sida leiriba lai ado ai gi cha ngaktan icha nupi singado amuktang ujarabadi haiduna ngasi phawda aina achidai sida ahing kayarak lekhre kayarak su chakre icha u matu kaina bage mai chakna ngasi su yu tap tana thaklaga ai mafam masla laklibani nangse icha nupi singado gi thawai orebuningdana aina pharu ribani kariguma horam labadi thadok loi icha humdo aina papok sigi thadok loi icha humadu aina ngasi phawbada hinglinegi matamda aina thina nungna amukta phawba ngang khidribani numit thagum jengjariba aige icha humni kana gumbana piba yaudi ningol ngakta pui haidna pokchariba ningol singaduda tathi tawoina tawbiba kongaini adu wairi piba pokloba suyai poktraba suyai leijariba icha ningol lohumdo nungsina sana tawbi khibani adubu makhoi gi marai thung phaktabana makhoi na nungsijariba nipa adubu makhoi ahumna pulap koisallabadudha ikaibana loiraba machimuna ahumdo amukta da punna mafam masida thawai thakhibani adugum labani ngamdraba thawdok adu ngasi su hausikta thoklabagum isada phawri amuktang thengnarabadi icha ahumduga pumen pawmen nage pangi dako haiduna saige khanduna ngasi phawba aina asuk sanglaba sahi ahum masai laklabani adubu mi atopa sindadi karem kathainaba tamnaba laknabana singba kayama tawi makhoi wokna rubadagi ana laikatnaduna mi kaya ngauri phairi tawduna leibusu kongaini adubu ngasi phawda ina makhoi bu amuktang ujarabadi khanduna lakliba sai sunglak lakti sungu su unakhidri madoge khallubada aise thawai ase prok sai ngasidi thengnare khanjabani adubu angang petawa piktru nang oduna leiram ledana as masigi alchidi pura berani he phare han aigi di yum jawre aduna aigi thongkal ler omda changkhrage ahan di yum ke wali ke ai bingo madu nang tv haidi nang ge yum jawre baratro yare le horo adu ka nang wadai na wa ma haige kari orbano han kari gumbada nang na ler kasida chatpada botka thengnarabadi nangi mamada ahal oiraba ingonda amutang paw pibirau butto isa singni aduna ne aingonda khara haibirau ko hoi ahan ai soidana thengnaradi hairake ado thengadabadi oijage ko masigi ahal sibu laikhidraba nupi ohom madugi mapane haibusi summabjala kayoni mina hainabadadi mama lukhrabini yokpune habra kainom haida ais summe mapa asisu asibagi thawai oiramani ai imung changorageda asamna suda pakhatpa amadi thukatpa kalonana khalluraga asum kisallakpadagi mayum jawnana ba gudrung chensallai laten aduga loinana mayumgi sumang nomdagi ima thong hango haiduna koilau lauri aduga mangolomda dum songkhalai masidagi sudagi mamana ipa pakhana thongado hangtorakle aduga kaidore ibungo haiduna hangi matamada sudana imunglomda grong chensallaga thongado gam lonsanki matamada sudagi mamana kali torobage ne henangbo haiduna hangi matamada sudana ima aise asibage thawaina yum jobo phawba thimbiribani haiduna pautami wafamadu tabada sudagi mamana sudagi makokta kaksi hatuna madubo othokpa yabro madubo othokpa yabra iba ha asibagi thawaina nangbu yum jobo phawba thimbiraki haibasibu mapa kana thajadawrige
ha ai aina nongda haidro madugi lerak aduda ama mathenga chatkanu haidana nangbu tamjai ga yai khombagan thilakane na haiba daine hana thilakane na haiba dai nangbo as akhui ma ji diba mabadi na thilo ya ji ne aina yane lai ne ai ngai ko nang kai loi nang kadi sa silu ke ba nangbo as ima kaim sa di mi he tawsinanu Sinang ngana mi se masi yu ga thai ma le ne o moi pa bung ma iba nang bo lang no nang bo mi ima na ba ngai pun ba ji di si ngang ka ni ya ma na ti ba ima nang bo ai hai ngai taw roi ba he ngausin na ga no ko ngausin na ga no hai sin ina sarung imung ga tumuro so asumna sudagi mama na ngalak pa da suda hoi hai do na latel amada satin do mama da piram laga magi kada prap chang do na mafi maron hongdok labagi tungda mahak phamungda chongkhatuna tungkhri masidagidi sudagi mama su laten amati satilado mafam chana thalamlabagi tungda mahak su tumba changkhri matam to asum haukibana ahingi pungani mok taraklei pungani tarakpa matam adwaida sudana hauna nokpagi khonjel sudagi mama amati mapana tari matam adu sudagi mapana karino asuk yamna thingna kanda asina lai tongkhalakli basina ai amta hangu as masigi angang si nga sajo kai no yam ngang bani ayang ta hangu khigi kai ngang no ne mana bo ho asi bana ne yum phawbo thinbire e ye kari asi bana yum phawbo thinbire ba ai mai mama na ba asi ba kawba leibra ne ho leiba jani kari adu su lei haiba ayang ka chalaga hangu khige da matam adu da sudadi magi kagi phamung adu ta upsallaga hauna noktuna mon adu ta khupak na su pop thaduna leiri matam adu da sudagi mamana hai ibungo kaidaroge nangbo haima kaidaroge base asumna hairaga sayeng da paiduna singkat ubu matam dadi suda do mamai mamit puna makuna khota charaga ihing saraga hauna noktuna leirami madu ubada sudagi mamadi oima kaino tori basidi haiduna koilau lauki sudagi mapa bungsu chen sillaklaga hai kaidore is kaino tori basidi hai makhu chakta phajaluna se asumna sudagi mapana makhu ado phajalli matamada sudana ai kuthado o haiduna koilau lauri sudagi mamana kaino ibunga nahana tori basibu haiduna kaptuna hangi maduda sudana ima aiki maisi yamna hagajare aiki maisi yamna hagajare ima aige maisai asumna sudana mamai khotna pa honarakpa dutta sudage mapa bungna kanna nuklaga mahaksu ai masigi angang si phagi yamna haine he tawriba sudagi mapa amati sudana tawriba dutta sudagi mama do kaino ma makhoi adi tawriba sibu haduna iba ba gali matamadu da sudagi mapa na as basi pha baga ngamja pora deda asumna hairaga thadokri suda phamungdagi chongtharaga gudung chenkri sudagi mama na kaidobuge thadok piribano hairaga mapa bungda sairi aduga hauduna sudabu tanaki matam adu suda do chaksanglomda chinsangaraga thang suri ama pairaga maki mamai aduta gere lentha charaga chapak unja ado phakpa horki madu ubada sudagi mamadi yamna kanna lauki kiman khibana adumna mahanga laurakpada mahang mikap khangthok thorakli matam aduda mahaki manakta leiriba magi mapu roibana ai mama kaidore kaidorage ba nangbo hatuk kada lauri ba to kaidorage ba as oi babu lao sudagi manakta ba sasilo ai kaidorage ni nangbo sudagi madi tum khardai ne as angka sasilo ai ba asumna hairaga sudagi mama do phamungdagi phan chongtharaga gam sudagi manakta lai matam aduda sudari magi kada leiramdri sudana kadu leiramdaba aduta mama do yamna pakhalai matam aduta mapa bungdawon sinduna haibati sudagi mapa bungdawon sinduna sudagi mamana astabiri bro ibung odu lekte haiba ai mapa ipan thokpa chatlamgani ne kaidoroge nangbo mangda kari uribano as aigi mangi wado kona tamage ba machal pado phangba apta thisilause ngai khodo nangbo amukta de taptha khoda asumna sudagi mama ga mapa ga na yena kha yengun koichat chatuna thiri sudagi mama na yamna pakhat na kaksang amati kanga lukha phak tuna maning maya koichat chatuna thiri bani matam do pung ani muk tarabani matam aduda sudagi mama na su pung yengbada pung ani taduna leiramba aduda mahake mamangda tawado soidna thokloragani haiduna mahakti pangkap ta kapi
Matam aduda Sudagi mapana mangda kari uribano haibadu amuktadi hayudana mama nangbo. Adumna Sudagi mapana kirigi taglakpa aduta Sudagi mamana kapladuna Mangol dari aduda pamlaga wari ado liba hori mahaki mamangda mahaki masanupa ado masa matumta panokta noi kaidorabano haibunu changu matamdadi mahake mamaido masa matumta goro khuta chaduna hagajari haduna lauduna lerami arudagi chenkhraga saksangda mahaki mamaido thanga machet cheta chaduna uncha do khuta chaduna lerami madu urubadagi aina khagau hagolakibani haiduna mamangda thokiba thodoksinga do mahaki mapuroibada paw tamduna khanghalli wafam madu tabada Sudagi mapabongna his kari mangnu aduri ai mang haibasidi mangnidana nachanupa do mapai pan thokpra yengusi toilet leibra amtu yengusi laune as madu leramga tapa mande ba ngasai sumang ne gulung chilaklaga asibada thil e haidana mana engod kulaw lawmi bani kari asibana thidaklami haiba ai nangi wari sidi ai phabu pakhalagle hai nachanupa do thongal daga thokpra amukta yengusi law asomda hairaga Sudagi mapa amadi mamana Sudabu thiba thongalomda tholakli somtana Sudado asum matomta gam masum makut aduna saktinga thadari aduga makhong aduna piktakna khongkap khara kungna gam thangduna asum lakle makok adun leimaida mahake khongbida yengthari aduga bam asum lakpana tamnaba maphamni hainariba haining pambi hauba aduga haigi pambi ani masu hauba mapham aduta lakli aduma laklaga mahangna haidi pambi aduda kakatlaga masa amada phamlaga makhong haiduna masa matomta nukli adumna torambadegi mahakse makhada mukum tharakli aduduga mahangna haining pambi aduda mangak nongkhatuna yengdun lei matam aduda haining pambi aduda phimu sekpa makhoi ahum masada tongduna makhong haiduna sanaduna leiri matam aduda Sudado tapna wakhal lakpagum tawri adagedi mahangna karino aina mafam masla leram libasina kamdauri bano nong su tari aduduga aina leram libasina hais masita haina bi haining mafam duridra haina bi lerak tudasidi tamna bo lerak tuni aina mafam masita matau kram laram libano ai khangtre ai yum tana cheng kitaba yatre asomna Sudana hona dingai matam aduta mahaki kokthak romda nupi khan ngarang wari sanabagi makhol tari matam aduda Sudana yengkhalu matamda miwai ahum musin muna atopa haining masa singaduda phamlaga makhong haiduna sanduna leiribado uri madu ubada Suda pakatman khibana ima haiduna lauraga mayum jungna ba chelakpada khanghaudana kariguma pot amada loksinbadagi ubra opsinduna tusanki matamaduda mahaki makokna karaino khangdaba ugi ukhong manba amada thomjin khibadagi mahak gyan mangkhre somdana Sudagi bapa amati mamana Sudabu kauraduna mahakula telama paiduna thirakli adumna phanayam sanga thiraklabagi tungda phamgallaktabadagi Sudagi mamado wokhungna kapkhalakli aduga mahak yumlomda hanjillakli adumna Sudagi mapa amadi mamana Sudabu kauraduna thirakpaduta leikaigi mising thongnarakli aduga kari tawba yawrabano haiduna hanglarai matam aduta Sudagi mapabongna ai chanupado aikhoina hawgalakpada leiramdre mamana haibada ngasai se mahak laina chelubagi mawungda hairap tawkhidana hai aikhoidi khangaudabanina tumba changkhre khanduna leithokduri adagi aikhoina mikap tholakpada mahak leiramdre thongsu hangami mapale pan thokhiba jala haduna khoisu yana khaijang kun thiba yaba thirure amadi toilet changduna thiba yaba thirure toilet tasu lehokti aikhoina koikau kauraba si phawbada mahak khumlaktaba asida pakhat aduna phaniyam sangna aikhoju chatuna thirurabani phangba kaubak maraitre kadai tana chakrabano laina chenkhrabara khangdre haiduna Sudagi mapabungdo thawai wajari aduga mamanadi wo khongna kaptuna isado ngasai mahangna isai ginuraga halakpa matamda aise asibuna tilaklamlibani haiduna mama aingonda haikhibani matamadu mama ai hangna hayeida bawani adugumba wado imunda pusalakanu haiduna jaibi khibani haiduna tengthana oina kablakli wafamadu tabada leiriba tiliba miyam singadugi maraktagi amana nong su tari mayapuna Mangolda kakalaka wadu khanarasi asumna hairakaduna Sudagi Mangolda punama kakalaklei aduga makoi khara amasu imungda leinarakliwani matamaduda Mangolda phamliba miyoi singaduna nong su kanna budi tari haibabu mi mangba khotpa laina chenba yoruklabanina amaiba ama kaurudabadi yararoi aduna aikhoigi leikaigi yamna haiba amaiba ama leiribadu mahak amukta kausi
asumna mi mangba khotpa laina chemkibasi amaiba atuna bu jenglabadi hektamuk phabani maram aduna amaiba ado ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯗꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯕ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯗꯥꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯁꯩ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯩꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯨꯞꯂꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯠꯅꯕ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃꯒ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯔꯝ 8 ꯂꯩꯔꯝ 8 ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯗꯨꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯡ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯊ꯭ꯔꯩ ꯃꯇꯣꯟ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯁꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ 8 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ 이붕어 ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ 오자 ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅꯃꯛ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯨꯞꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯂꯁꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯥꯡꯖꯧ 10 ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯊ꯭ꯔꯩ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯌꯥꯏ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯈꯨꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯞꯄꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯛ ꯈꯤꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯗꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯝꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯧꯔꯤ ꯐꯩꯔꯤ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯊ꯭ꯔꯩ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯠꯇ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ 10ꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯁꯨꯗꯥꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯈꯤꯈꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ
ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯈꯤꯁꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯈꯤꯛꯆꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯗꯥꯁꯦ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯕꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯒꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯠꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯤꯡꯒꯪꯅ ꯈꯦꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯤꯇꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯛꯄꯅꯁꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯣꯠꯇꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯃꯥꯏꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯄꯨꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯗꯥꯕు ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯈꯣꯝꯅꯒ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯕꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯔꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯨꯗꯥꯕꯨ ꯄꯣꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯁꯨꯗꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯀꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯟꯗꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯦꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯠꯆꯜꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯥꯏꯗꯔꯛꯀꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯀꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯛ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯝꯃꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯗꯣ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯅꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡꯁꯨ ꯅꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯐꯝꯊꯒꯦꯔꯥ ꯇꯣꯡꯊꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯝꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯛꯀꯠꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯛꯀꯠꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏ 4-5 ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡꯁꯨ ꯅꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯅꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯗꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯆꯪꯉꯧꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤ 4 ꯇꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗꯣ ꯐꯩ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯗꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯐꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯂꯣꯏ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯐꯕ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯒꯦꯗꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ
aduna nakhoinasu ayu masak khangam masak khangnaba masemni yama thuna halwai jahoro natrabadi nakhoi chaibi chaithing sodana phanglarai ni ko he amai ba nahangna aikhoida hanjan oliba sikari gino aikhoige chakthakchu amata pidi matau karam na aikhoina chakadori bano oi asiba nakhoidi a lairabakta laigadabani kaligidamakta lairak aduda tas khumjunduna nakhoige thawai minel aduna milan lamba woduna lairi nakhoige tabum thokpana thawmangam punamak pangthokhrabani napa bung aduga loinana nakhoina mafam aduta kaligidamakta lairibano napa na haibasu indaba nakhoiti aina chaira khara pibasida yajaba tabari ozamai ba aje to ba bisi leijare kadai hallo haibasi yare na ko amai ba nakhoina tawning ba tawro aikhodi son hallaroi fare yadrabani na kam tawni layu asumna hairaga yitum aduna lewa mantra khara yitumgi maton aduta soli aduduga sudagi mafi maron sing aduta yitum aduna chawphot phot pa horakli aduma torok pa aduta sudado ayoi ma ai sire haiduna yamna kana lauri matam aduda amai ba aduna hai hangera haloira ya waga su khubdaba sari ni sai adu warabadi khangu hai asupta hairga yitum maduna hanjin amukasu phot pa horakli adumna torok pa aduta sudagi masadagi yamna kanna wanglauba asaba sawma ba mahapundam liba mayam adu phawdoktuna paikhi matam maduda sudagi manakta leriba amai ba aduna amadi chakre lehori ba yaimaga tonbaga nakhoi ani da hojik phawba kaidori chatpa ngamkhiroidro phai khangu asumna hairamlaga yetum aduta mang lewa khara soli aduga manaka leriba langthai matol adu sulewa khara sologa yetum aduta napsilli adugi matungda yetum adwa majkhutna pairaga langthai matol aduga punna paiminaraga yetum adwa phi aduda chak amuk thinba horoi aduma torokpadagiti hanta muksu asaba sahumma mayam sing adu phawdoktuna paithokhi masidagiti ngehak leraga asaba sahum amaga mu paithokhrei matam aduta amaiba aduna to adunidana teliba miyam puna mangna namliba du loina mak thadokpiro anga ngase pungtiek patare karino ne oja maiba na nammo na namme aduga hawjik namu angang se pungtiek patare hairi karino oja maiba na haibiri bisibo ise ibungo hawjikti laising adu thokre ne hei aduna nambu thadoklo haibagi wani fare loida mo lokthoko asumna amaiba duna hairakpadaki sudada namlamba mayam ado mathang loina mo lokthokre madugi matungda amaiba aduna tayen adu talewa khara solaga sudagi masada khrik khithari aduga mahakna sudagi mapabongda onsillaga tawriba thabak asi tamnaban lir aduda leiriba makhoi thawaya hu maduna tawhalibani do aduga ngasai mahakna asibna thil e hairibaduna matau karamna hairibano amadu madi ai lamsinba phangdre adubu mahaki mihunda asibiga loinana yum phawba lakhibagi sawumba madi phangi asibado krano haibadi aisu khangdre haugatlaga mahana gyan taraklaga hanglaba haibaduni asumna hainari doctor ado parap lakle matamar doctor aduna miyam tilambadutta kadaino anabadubo haiduna hangi matamadutta sudagi mapabungna ibunga doctor sumna lejari anabadu adumna haibadagi sudagi manaka doctor ado changchalakli taromliba sakta matu ubada doctor adu su pungang ngai hojiki matamdabu laina silaga asuktina sokpa adumna mahana haiba aduta amaiba aduna ibunga doctor khoidi laitin se kya thajabiram loi adubu laitil haiba sei leidi leibajani oja maiba oibirabra mani ai laitin yam thajai ai samaksu anga oiringada helona chilurabani adubu amaiba amana yamna kan layeng bibadagi ai ase kaloribani ai laitin butpet haiba se thajaba misak amani adubu kara henjana thajaba misak ti na sadi pai kama henjana thajabadi tawhaidi phatti ko aduga sungtha thajadabadusu phatti ngasi tholiba thodok sei mangonda laibu thajadaba natragana kara henjana kiruba ama tawbadagi ni ko aduna se ngak redi wakhal laklagani mana wakhal laktinge asida nangna layeng gadabdo chathawro hawgalaglabadi chaina khole aduna khangwada ngang si warani hoi phagani oja maiba as खेगाई खरबा अमदी सेतक खरबु जा सिंजी फोतबदी याररो
mayam masidi hospital da pubudi phabani adubu ai swaida pharsan khar pijarage asumna hairaga doctor aduna mathang mahaki tatliba amati sagai khaba mayam do mathang loina phochalli aduga benet na masa do pungyom yomna napsan khri lebak phaba haibadoni benet na masa do yomsan do pungloi loirakpada suda nahi duda gyan taduna haugalakli matam maduda suda gi mapa bungna ibungo nangbu wakhal lakdabro adumna hairuba aduda suda gi mama chensil laktuna ibungo nangbu kasu tawdrabro haiduna hangi matam maduda sudana pabung ima aibu kari tawkhrabage adumna hairakpaduta amaiba aduna ibungo nangsi tamnaba leiraki thawai ahum aduna kuichin cheluren hei nangna sa karibata gyan ta hodrabro ipu aidi karimata gyan ta jahodri aina gyan ta hoba mate hairagadi aise phamungdagi kumtharaga thongal phauba nupi amana amta mateng pangbiyu haibadagi thoki ardagi adum gyan ta khidre nupi adum mang khibro nupi adu aina lon thorpada leram khidi adagi aisi yumna tanga khibra ai gyan ta dre adugi matungda aina gyan lakpada tamnai hairiba lerak adugi nakanda hauriba haining pambi aduda kokse nokhatlaga yengduna leirami aduda aina uribadu makhoi ahumna hainingi masa aduda musin muna phamlaga makhung hajun leibado aina ukhibani kari nong mangbagi musin muna mamlaba marak aduda nahang uribani ne ozamaiba ngali su tawkhibani nong amu khapagi mainganda ukhibu weramale adagi makhadi aisi kiman khiduna tunghalaga chen na bkhona karai da normal lokshalaga aise tusan ki adagi gyana dumak ta khidre aina gyan lakpada sital leram liba sini ado ibunga nang ngasai asibana thilai haibaduna kari hairiba ozamaiba aisina lerak adu phawraga lakka matamda ahal lama thingnai ahal ado haining pambi adugi matonda leiriba tamnariba thawai ahum haibadi thawri yalaga sikhiba nupi macha ahum dugi mapane suhai mana aibu aigi yum si phawba thinbirakhibani aina yumgi thongkan jarokku matamda mahaki haibadi sikraba nupi ahum adugi mapadi ngatana sikri lukhrabi ki macha ni haiduna mayamna haina khibadu aina khangakpadagi aibu thilbiraklibado adusu asibagi thawaina haiba khangakpadagi kiduna ai yum tamna chensilakhibani aduga imada aina asibna thilaena haikibuni wajamaiba adubu haujiki naha kaisu taruklaroi aduna leikhai amuktang tokthoklaga naha hospital da amung chattaba yararoi ko naha ki sokliba singasei ibungo doctor asina hospital da chatrabadi phaba wani hairi asumbani pumaiba ibungo nang hospital da matam khar leitaba yararoi nangi soi pali mayam se phajana dressing tawdrabadi sidadi hida langthok chum phajana leiti aduga khara thuna osinna baida langthak khara kapa amadi saba tawdrabadi nahak laijurani adumna wari watai sanarabagi tungda amaiba aduna sudabu matung manau mangonda laitin chungadanaba leikhai tawbiri aduga jantra amsu sabirage haiduna haying ayuk laknabagi damang sudagi mapa bongda hairamki madugi matung sudado makhoi ki khul aduda leiriba clinic aduda puba doctor aduga punna makhoi doctor aduda chatkhrai asama tawduna sudado hospital aduda leiduna matam khar leirabagi tungda mahusage punsida hanjillaktuna ma kaje thotokpa tawkhidri adubu mahak lerak adudadi amukhanna phawkhidri lerak aduda chatkadaba leirabadi mahakna mi kaya ma khomnu chatpa natragana mi chalingaida mahak yahoba aduma tawduna hek chatli adubu lerak adu jorokpa khuding mayam punna chapminarabasu masada sawing lawbadi adumak phawkhi wariasi mata ngasida loisinjari wariasi pathok chapa matamda soi khilan khiba arana hoi khibi tabiri ba punna makna pukchal chauna ngak bigani mayambu aroi bada abuka hana khurumjari